Sa mga pangenot na bareta, duwang miyembro kan Army lugadan kan pagbabadilon kan kapwa militar sa Sorsogon. Saro gadan saro irido sa duwang magkasuway na diskwido sa Camarines Sur asin Albay. Pampasaherong bangka sa Camarines Sur naglubog, 11 pasahero na isalbar. Asin multi-purpose hall building asin tulong solar-powered water supply system na proyekto kanako Bicol Party List pig-inaguraran. Maray na hapon, Lunes, Enero 16, taong 2023. Kuninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Oragon, Legazpi. Duwang miyembro kan Army lugadan kan pagbabadilon sa Sorsogon. Sospek na kapwa militar mansana, napikon kan subuot dai mapaunrahan sa inuman. Uya ang detalye. Irido ang duwang militar sa Matnog Sorsogon matapos na pagbabadilon kan kapwa militar. Mag-aalas 9:30 nin aga kan Enero 14 sa laog kan sa indang detachment sa barangay Sinibaran. Sa impormasyon na pikon ng sospek sa saro sa mga biktima matapos na daisubot ini mapaunrahan kan biktima na makipag-inuman sa iya. Darakan subuot pagkakainsulto, kinuha kan sospek kan sa iyang 9mm pistol asin pinagbabadil na ang biktima. Base po dun sa witnesses doon sa area na na-interview natin na may narinig silang 3 putok ng baril. Pero nung na-recover namin doon sa area is 2 empty shell lang. Binisto ang sospek na si Sergeant Arante Felipe E. Igenya, 42 anyos kan Zone 1 Lanigay, Pulangi, Albay, na nasa impluensya pa kan alak kan maarestar kan otoridad. Mantang ang kinapikunan kay ni, iyo si Sergeant Jomar Misenas E. Aas, 27 anyos kan Barangay 8, Caloocan City, Manila. Tinamaan maninbala si Sergeant Pedro Cañeso III E. Lorente, 41 anyos kan Barangay Puri, Pili, Camarines Sur, na presente sa lugar kan pinangyarihan. Opo, nung inaresto po natin, ano ka ng documents, mga witnesses, and yung mga requirements, documents sa kailangan para sa pag-file ng kasong frustrated homicide. Frustrated homicide po na-file natin at na-file natin ito kahapon doon sa isang biktima, si Sergeant Misinas. Pero doon po sa isa naman, si Sergeant Cañeso, ang pinag-file natin doon sa suspect, laban doon sa suspect ay slight physical injury. Tama nin bala sa manlain-lain na partekan sa iyang hawak ang sinapo ni Misinas. Mantang nadapisan manin bala sa bitis si Cañeso. Na-recover man sa pinangyarihan ang ginamit na badil kan suspect asin ang mga basyo nin bala. Base po sa medical certificate, tama kay ning saro si Sergeant Misinas dito po sa mid-chest. Ito na kayo dito, mid-chest, left upper outer chest, left abdomen, and left back lumbar. Parang ito sa mid-chest niya, yung sa ano niya, sa left upper outer chest, dito lumabas sa mid-chest. Itong sa left abdomen niya, dito lumabas sa left back lumbar area. Sa presente, nasa kustodiya na kan Matnog Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Pampasaherong bangka sa Camarines Sur, luminubog. 11 pasahero kaini na isalbar. Detalye sa report ni Nomar Corporal. Nakasalbar sa peligro ang 11 lunad kang luminubog na dimotor na bangka sa kadagatan na sakop kang Lagunoy Gulf kang Sabado, Enero 15. Sa impormasyon, gikan presentasyon Camarines Sur, pasiring kutang dulo San Jose, Camarines Sur ang mga biktima nga ni makilamay. Alagad man tang pigbabaybay kang grupo ang kadagatang kang Lagunoy, nirapado ning darakulang ukol ang nasambit na bangka na nagresulta sa pagkakalubog kay ni. Maswerte sa nang may uminaging sarupang bangka asin naisalbar ang mga biktima. Yes po, ego po. Gale warning number 93 po kayo ito. Bawal po talaga ang pumalaot ng mga saragit na bangka. Makusog po si Alon, tapos sinabayan pa po ng Doros.
Kaya po na ano si bangka ninda naglubog. Tulos man na pigrespondehan kang Coast Guard asin kang MDRRM mo ang nasabing insidente. Maswerte man na mayong nalugadan sa pangyayari. Kang pag duman po kang MDRM o sinda po man po kung mapadara sa ospital, okay man po sinda, safe man po and nasa residensya po ni Ma'am Marisa Mission. Mga kamag-anak ninda man lang po. Ang pinakaagi po 19 years old, Jose Corre. Ang gurang po si Noel Corre, 55 years old. Patanid na sa nakang otoridad. Ibitara ng gadurog na kang saradit na lunad ang pandagat ang pagbiyahe. Urog na kung may maraot na panahon asin may nakabandera pang gale warning. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwang sospek sa panlulugos asin panggagadan sa sarong estudyante kan taong 2011 nadakop na. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Kasi sa manapulano, managutin daw boss, magpunan sa magngurod kin magkauruno yan, taginuranin da, panimbaganin da. Gari nagabutan ning tunok ang 76 anyos sa si Lola Angelina Cambas Carandaraga. Makalis kaya aning 11 taon, nadakop na ang sospek sa panglulugos dangan panggagadan sa sayang apo na si Lizabel Almunacid. Estudyante pa sa kursong BS Accountancy sa Bicol University ang sayang apo kan mangyarang krimen, taong 2011. Nadakop na kang pinagsararong pwersa kang CIDG Albay, asin Daraga Municipal Police Station ang duwang sospek sa mismong banwaan kan Daraga. Mamakarayso, kamtangan niya. Kaya nga ni pinatapos na hindi mahirapan ning maray. Kaya nga ni nagkukumaning kursong. So, marayray man ang sweldo. Aw, nagpapasalamat akong dakulaon, ta ayun na nadakop. Ta simpre, pwede na yato magtuga kinsi sa dyan. Makulog sa naambot ni Lola Angelina. Hulit aparyente man sa naninda ang mga sospek. Napigbistong sinda Omar Almunacid asin Stephen Almunacid. Magtugang asin pareho man na residente kang Baskaran. Grabe ang kamatian sa ato ako nagpadakilo. Sundong nag-eskwela, narag sana sa ninda. Unan mamatian mo sa kung dawat pa sana. Hindi ka na nga ni ako natatapos sa pag-ibi. Pag-arjan, tintaran sa naninda. Unanan motibo. O abir daw kung para sa inyo. Pinadakila mo, sundong, tamiling magagraduar na aragoninda sa ato. Kasabay man na inaresto ang sarong Joan Almunacid na subuot, nagtabang sa duwang sospek. Kinasuhan ining obstruction of justice. Alagad na kapag piyansa man sana. Ning babaeng suspetsado ay nakalaya man ini pagkatapos na mag-file kan sa iyang piyansa na kung saan igwas yang bail recommended na 36,000 pesos. Sa ibong kayni, nagtutubod ang pamilya kang biktima na may kasabwat pa ang mga sospek sa panggagadan sa biktima. Magtuga na sinda kung sisay manan. So nadakop man na duwang suspek, sana po totoo man, sinda man talaga po, sana po sinda man ang totoong tagibo. Tapi nagpapangadya ko man po guro gabi, tapos kung nagasimba ako, na sana po matawan ng hustisya ang sa ako na ako, maski haluyo na po. Sa presente, nasa kustudiya na kang CIDG Albay ang duwang sospek na naampang sa kasong rape with homicide. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Saro ugadan, saro irido sa magkakasuway na diskwido sa Camarines Sur asin Albay. Asin apat na proyekto kanako Bicol Party List magkakasunod na pig-inaguraran kan weekend. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Motorista gadan kan madiskwido sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Naidalagan pa sa ospital. Alagad dain na nakaabot pa ning buhay ang 23 anyos sa si James Liaman, kan Barangay San Lucas, Calabanga. Kan madiskwido ang pigmamanehong motorsiklo sa tinampong sahop kan Barangay Santo Salud kan parehong Banwaan, pasado alauna ning hapong kasudma. Sa impormasyon kang Calabanga Municipal Police Station, mantang pigbabaybay kang biktima ang nasambit na tinampo. May bigla subot na naglakaw sa gilid tinampo rason para iwasan ini kang biktima, na naging dahilan para mawaran inining kontrol sa motorsiklo. Napag-araman man sa investigasyon na daing sulot na helmet ang biktima, nahali sa sarong pagtiripon. So, nung pedestrian na nakapayong, sabitan niya po si Payong kang si pedestrian, sinagara na kao. Kung ito po sa iba, hali po dahil sa pagkaka. Kaya lang, suminapot po si Ama, kaya uminalit matatulos na may emergency. Dasa indasa, pero parang may matin po si Ina. Tulos man na narespondihan kang otoridad ang biktima, alagad critical ang naging tama kang biktima sa payo. Kaya alawit po si inabot kang si pag-slide niya. Kaya po siya nakasulot ng helmet, kaya po sa payo si injury niya. Nag-apot po through the driver ng ambulance na yung masa na sinaghatod, dead on arrival na po siya. Pero kung binabiyahe pa po siya, siguro may vital signs pa man. Sinasabi rin na dapat po critical. Paurutrong patanid kang otoridad sa mga motorista. Ugaliun ng gadang pagsulot ni mga safety gear siring kang helmet. Siring man ang paglikay sa marikas na pagpapadalaga ng bihikulo sa tinampo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Babayi iridukan makabanggaan piglulunadang van sa nakaparadang truck sa Piudoran. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Nagsusuriyaw pa sa kulog ang babayeng ini matapos na madiskwido alas 3:57 kasubagong aga. Nakabangga kaya ang piglulunadan kaining van sa sarong nakaparadang truck sa Barangay 4 Piudoran, Albay. Sigon sa Piudoran MDRRMO, naalangan subuot ang driver kan van na si Salim Pancho agum kan biktima na magdiretso sa nasambit na dalan kaya nagpurbar ining mag-atras. Alagad aksidenteng nabangga ang nakaparadang truck. Tulos na po nag-respond sa tuya mga kapulisan, sa tuya pong Bureau of Fire Protection, nasin mga volunteer, kang kabalay ka Fedicom, nasin yung po sa tuyang laging katabang, so paghalik po duman sa babaying naiipit. Gikan Metro Manila, pasiring kutang Claveria Masbate ang 5 lunad kan ba na magkakapamilya man sana. Tulos man na dinaraan biktima sa Piudoran Memorial District Hospital. Maswerte man na nakasalbar sa insidente ang apat pang pag-iriba kan biktima kabali ang 2 minor de edad. Ay po, lalo na po sa mga taga-Masbate. Kadahan po pangyayari yan, kaya mag-iirutan yan, nagmamadali po sinta, at nakahabol kan pag-booking, kami kita sa pasupad na 30 kilometers per hour na drive limit sa lugar na ini. Kaya lang po minsan talagang madudulungan sa tuyang mga bihikulo na iba at maanida po na talagang matulin as in sa tuyang tigbatan pa yan. Huli naman sa pagparada sa alanganin na lugar, inaresto kan otoridad ang driver kan truck para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Multi-purpose hall building as in tulong solar-powered water supply system project ang ako Bicol Party List, sabay-sabay na pig-inaguraran.
Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana. Dakulaan pa sa salamat kan pamayukan Buena Vista Elementary School na si Marie Antoinette Lopo sa pagkakarealisar kan sa indang kamawota na magkaigwanin multipurpose hall building ang sa indang eskwelahan. Istorya niya, 2019 kan mga podan sindanin asistensya sa pagpapakonstruir kan nasabing edifisyo. Bagay na tulos man na tinawan kasimbagan kan Ako Bicol Party List. Ngunyan, dagos na ninda ining mapapakinabangan asin magagamit urog na sa mga aktibidades sa laog kan eskwelahan. Kulaon na salamat sa sa AKB for dahil ta naginang na fulfill na sa wish kang mga aki na mag-igwa na ning covered court kung sila pwede nang makapagpara duro dalagan baga makakawat na din sila maura na din sila Sigon sa Executive Director kan Ako Bicol Party List sa si Atty. Alfredo Garbin Jr., saruan proyekto sa mga kahagadan na nataawanin kasimbagan sa tabang man kan Department of Public Works and Highways o DPWH. In all activities of the Buena Vista Elementary School, they have now a covered court naka all season pwede sila magkondusir. And it also helps the students perform their educational activities. Whether education, cultural, or sports activities, igwa na silang multipurpose building. Sarong primerong pangangaipuman kang sarong eskwelahan. Sabado kan ginibo na inaugurasyon kan multipurpose hall building. Mientras tanto, parehong aldaw man kan pig-inauguraran ang solar-powered water supply system sa Barangay Bariis, Legazpi City. Ang residenteng si Daisy, day may taguan kaugmahan sa pagkakaigwa ni Danin mas araning mapag-aarukan ng tubig. Kung dati sa gilid salog sinda nag-aarok, ngunyan, mas kampante na daa siya ng malinig asin harani na sana ang sa indang aarukan. Dakulaon pong tabang para sa arog mi po na mga kasaradayan. Medyo day na po kami madidipisilan, so samuya po mga aki, day na po madidipisilan magharok. Sigon kay Ako Bicol Representative Congressman Jill Bongalon, parte ang proyekto sa General Appropriations Act kan Kamara. Ini naman ang ikaduwang water system na naimok na sa barangay. Para sa Barangay Bariis, pig-inaguraran man ang naimok ng solar-powered water supply system sa Barangay Humapon asin Barangay Lamba. Sa kabilugan, igwa ng 400 na naimok ng solar water system ang Ako Bicol Party List sa rehiyon. This is a 24/7 serviceable water system. Meaning to say, anytime pwede po sinda makapag kuha no kaining tubig digdi, and kinagayon kini talagang it was designed no to be safe and for the people no to consume dahil it undergoes 3 stages of filtration. So, presente man sa aktibidad si Ako Bicol Party List Representative asin Chairman kan Committee on Appropriations sa si Zaldeco. Paglilinaw ni ko, apera sa water system asin pagpapagibunin mga edifisyo, kabali man sa mga pigpapondohan kan partido ang mga programa manungod sa salud, edukasyon, livelihood asin employment na syertong makakapagtaong kagianan sa buhay kan mga Bicolano. Dream town pangarap ma-realize na in fact we have put na funding for 2023. Dahil ka mo maghadit, dahil panindo pa aram ko na mamatian nido for the last 20 years na no. So kang Ako Bicol pig-iisip na tulos ang pig-iisip ang mga kakulangan kasi kaya kan sa tuyang gobyerno pondohan. Pagsisyerto maniko, bukas permi ang Ako Bicol Party List sa anuman na asistensya pwede nindang maitao urog na sa mga Bicolano. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Asiniyanan katiripunan kan mga baretang tatak, Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!